Chérie, nukuri naragukunze cyane. Chouchou, nanje vraiment ndagukunda cyane, vraiment, ahubwo birandenga urukundo ndagufiseko. Yo, Imana. Sinitahura. Sa. Usa n'irirenga. Urakoze. Naratembereye Chéri mu wanje. bakobwa bose, nasanze ari wungwa ku mutima. Ntumbwire. Ego. Sha, nanje nyene ebana bindimo urukundo nyene rw'ibisati, sinokubwira ingene bimeze. Sha, ndagukunda nyene vya hatari. Gute? Ni sawa. Umeze neza? Ni sawa nawe? Ni sawa nukuri. Isi Ndashima. myinshi vraiment. Kubona nyene sinzi je gusa n'udukorwa two muhira amasheri, ubundi bwo sinoguheba. Canke ni kubera erega ubu. Oya, ni bisanzwe. Ndabona ndashaka kuramutsa. Sawa, merci. Bye. Bye. Yego. Inkundo ziragwira, mana we, naza nabona ariko ikirungo nka kirya, vraiment umwana mwiza nk'uyu agenda murya mukobwa ntiyarazi ngira n'uburozi. Murya mukobwa bashobora kuba baramuroze. Nta kuntu umukobwa mwiza nk'urya yakundana n'umuhungu mubi kandi ikimuga. Yewe ga yewe, itu ndabira shane ye. Afite amakuru. Wewe n'amakuru yawe. Mpuye na Berize ari kumwe na ca kimuga ciwe. N'ubundi ca kimuga. Aha urazi ngo vyaheze. Yo. Ndakubwiye rero, basha bari muri mahaba mahabari, kungene rero bafatanye, bari bameze ngo Ca kimuga kimwe gisuka ukuguru kumwe. None waruzi ahubwo ngira ukuntu ndababona ngira biteguriye n'imanza. None urya mutipe yamuhaye. Je nibaza ko karya gahungu gafise uburozi. Gafise imiti. Ikirungo nka kirya, umwana mwiza gutya. Ingene atagase navyo. Umwana asa kurya abasha nukuri, ariko turagoresheje arya turabuze. Uravye abatipe beza birukanka kuri Berize. Mugabo akavuga ati je ni ikimuga canje. Je hari Mbako. Atabatipe hari umu diaspora yamuntumye, ndagenda ndamumwereka, ndamubwira ati umutipe afise inoti, ariko ngo je ngo urya ngo nukuri ngo nawe ndi muhungu numva ngo nokunda ngo atari urya gugu gutya mukobwa, reka tunavyose. Je ni neza kuko ari uwundi yoraba ahasumba ahandi, nta n'amafaranga afise. Ni ikimuga ni wawe mumenya. Kazomufashije. Sinzi n'ingene bazobaha ahubwo. Ubwo nyene Berize azogenda acakarara acakarara hama aza amusumire. Erega je ndumva naravye ukuntu bafata nanajugumiye nagize n'ubwoba. Aramubebeza. Reka sheyo nabo gahenge ku mutwe. Cameru. Mana, kira mwene kiba cajunje n'ukuguru kumwe. Nkafata Imana yanje. Kuri jewe numiwe aha, nabuze n'ico mvuga. Urya mukobwa arakwiye Uburozi gusengerwa. burahari. Canke tumwirukire. Mu masengesho. Yego. Ni kuri jewe nukuri naheze. Umva, nta kindi kintu je mbona tworenza atari ukumusengera kugira ngo uburozi yariye bumuri mu mutwe bumwuzuyemwo muvemwo, akanure abone yuko kirya kimuga ataco comumarira. Niza reka ndakureke, reka ngende nukuri aha jewe nukuri ngiye ino munsi ngiye nje gufata amasengesho ndabe. Ni ukuri kw'Imana tunisonzeshe. Nawo. Ni ukubikorerako. Sivyo? Ni ukuri uzomubona. Aya ndamukeneye. Naho kubesha. Mbwire sha. Gusa nyene turashushe wa. Ewa. Ubu nyene uri mu rukundo, mbese mu rukundo ara Birakaze, apana buke buke. Birakaze. Ibyaha hafi rero no kubareba ngo bya bintu byahena. Reka reka. Ni mwiza, ni bogari, ni beje, afise amafaranga, eh? Umwana mwiza. Vraiment ndamukunda ku buryo numva ntohagarara ataco mpagarika. Aya niyo makuru sha. Ego. Ibibazo ahubwo aho ubona ntubone nigirisha ngiye. Oya. Ndamukubwiye. Inkuru rero ziragenda mw'ivyo bintu. Mperutse guhura na Adeline. Oya. Aritonda, araponda chéri wawe. Aramuvuga. Oya. Ndavuga, none Adeline ava mu kihe gihugu? Ya vrai. Ni ubuhe bwoko bw'umuntu? Aho nyene Asumba by'abakobwa iki? n'umugenzi wanje nta n'ikintu duhishanye. Cyaba iciwanje abakizi, cyaba iciwe mba ndakizi. Ewe, aritonda arambwira. Arimenya vraiment, jewe nta mwanya nzomutako. Yaritonda arambwira ngo ukundana n'ikimuga, urumva, ngo gifise ukuguru kumwe, urumva. Narumiwe. Araponda chéri n'ukuntu urya muhungu je nabonye ari mwiza, naho utari bwamenyereke, je nasanzwe ndamuzi. Ma chérie, ni ukuri. Aribaza, aribaza. Jewe umuhungu ndamukunda kandi sinzomuheba ngo ndamuhoye ngo nuko agendana ubumuga. Oya, vraiment. Je naramukunze kandi ico namukundiye kiri ku mutima. Simpaka abantu bose bakimenye. Ngarakenye, uzopfa ukenye, urumva, uzopfa unicuza rero yakuronkoye mu diaspora. Nukuri. Ameze Ndakubwiye, nta makuru afise, ahubwo bamubwira ati hewe, urabanza ubaze uko ibintu bimeze. Nta makuru afise. Ingorane aho Ahubwo shakora, reka umpaye inkuru nigire. zituje. Wewe umwirinde gusa, urya si umugenzi wawe. Sawa. Eh. Sha, kumbe abakobwa b'ubu gukundanwa n'umuhungu w'ikimuga ngo ntaco azokumarira. Jewe mpeba umu chéri wanje? He, ahubwo rero barashitse, ahubwo shangira nabo nyene baramukeneye. Uranyumvira ngo mpebe umu chéri wanje? Nzomukunda tena, barindire gato na mariage turayitegura. Urambonera ubukotora bw'ubukotora ngo ni ubugeni, ngo ujye muhungu aramugaye, uwutaramugara bo ko atawe bafise, muga je ndamufise kandi tubirimwo neza. He, urambonera, je nzomukunda. Mana, naramukunze, sinaravye ubumuga canke ibiki, ndamukunda tu, birakwiye ivyo. Umu type arankunda, ntaco atampa kandi amproposa mariage. Abandi rero nabo baraje ngo nyoko nyoko, ngo jewe ebana nzomukunda. He, ahubwo ni hatari. Ahubwo waje ndakubaze wowe, ujejwe, uranjejwe, uranjejwe. Wumva ngo kajya gakobwa ngo ewe, yashimye kubera abona ko ndi mwiza kandi ndamukwiriye. Ikindi naco, nta makuru ufise, turiko turategura na mariage. Uza utaza birakuraba, birakuraba, twe tubirimo. None wewe uretse n'ubumugaye waramubuze kubera kwigenza nabi kwawe, muga je ndamufise. Isoni uvuga ivyo bintu urabivuga. Muga ukaca ugenda urarambagurika ngo nyoko nyoko, ngo mbinize ndamukunda. Hey. Kirya kimuga atari cyo kizogufasha, atari cyo kizokumarira. Iki? Kizogufasha. Ngo wiki? Kizogufasha. Hey. Ahubwo rero wa mukobwa we, ahubwo nyene nta n'amakuru n'ubundi afise. uzora nyene Nta makuru umufasha, ufise. uzora umufasha. Ikindi kintu ca nyuma ashaka kukubwira, ndagusavye mu rukundo rw'iwanje na chéri w'iwanje, ebana, wigigweyo. Chéri, chéri niki? Wigigweyo, wigigweyo, ndagusavye. Gapumba. Wigigwe, kubera kuburyo nubwo wamuhagarara imbere iruhande gutya gusa, ugatambuka intambwe imwe, noca ndakuvuna ndabira. Nta n'isoni. Mva inyuma gusa, ndakubariye ngo mariage izoba kandi bizoba bitesa. Mugabo reka ndakubwire, uzicuza, wicuze impamvu warorogose bijya bintu. Ko nawe.